Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melangsungkan perjalanan Isra dan Mi'raj, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku lalu di kubur Nabi Musa dan aku dapati dia salat di kuburnya. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya, al-anbiya, mereka para nabi itu ahya'un fi kuburihim yusallun. Para nabi ini hidup di kubur-kubur mereka, salat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para anbiya tentang alam barzakh. Kita bila mana berbicara tentang alam barzakh, kita jangan guna logik, sebab akal ini kita perlu iman dalam hal ini, ya. Itu hikmah daripada agama ini, adanya iman bil ghaib. Kalau tidak ada iman bil ghaib, maka segalanya akan diukur dengan logik. Dan kalau sampai kepada logik, banyak perkara yang akan kita tolak. Kita mungkin tak akan percaya surga neraka, sebab mata ini tak pernah tengok dan akal tak boleh nak bayangkan bagaimana surga neraka, bagaimana sirat, bagaimana timbangan, bagaimana mahsyar. Bahkan dalam kehidupan kita sendiri pun nak guna apa saja alat untuk mengkaji, melihat tentang hakikat itu ruh, kita pun tak boleh jumpa. Dan banyak perkara yang tidak dapat dikesan oleh akal. Akal ini alat untuk mengesan perkara yang boleh dikesan dengan organ. Kita kalau sentuh sesuatu kasar, ini otak akan mengatakan kasar melalui rasa. Halus pun juga, manis, pedas, masam, pahit pun juga melalui lisan. Mata dapat warna bentuk 4 persegi segitiga juga melalui mata. Melalui telinga pun juga pendengaran ini indah, tak sedap suara, keras, rendah pun dengan pendengaran, pun juga dengan anggota badan yang lain. Akal dapat mengambil satu kesimpulan melalui organ-organ ini. Bahkan akal boleh untuk mengesan sesuatu tanpa organ tapi melalui khayal. Terkadang akal boleh berpikir khayal. Orang kalau bengong, tahu bengong? Orang yang dia tercengang macam itu, dia pikir khayal. Faham dong? Maka akal itu pun juga berpikir tentang perkara dalam bentuk khayal. Akal pun pada satu titik tertentu tak boleh nak terima kecuali percaya. Dalam kehidupan di dunia ini juga. Contohnya apa? Orang tidur 15 menit. Tapi dalam tidur dia mimpi. Dia pergi ke Mekah, dia tawaf, dia jumpa dengan si fulan, pergi Madinah, ziarah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabawi, masuk pergi Raudhah, jumpa, doa. Ceritanya 1 jam. Walaupun tidurnya hanya 20 menit. Bagaimana akal akan berbicara tentang hal ini? Kalau yang bercerita orang itu sendiri yang berakal juga, akal hanya akan mengatakan itu yang aku nampak. Walaupun tidak masuk dalam logik mengikut kiraan macam mana tidur 20 menit, ceritanya 1 jam. Lebih daripada masa dia tidur. Faham? Perjalanan saja daripada sini pergi ke mana? Pergi ke Mekah 8 jam. Ini tidur 20 menit, ceritanya panjang. Alam barzakh ini adalah alam yang tak boleh dikesan dengan akal. Sebab akal hanya boleh mengesan perkara yang al-mahsusat, yakni perkara yang boleh dikesan oleh akal termasuk dalam khayal. Tapi barzakh adalah bukan khayal, karena khayal tidak ada realitinya. Tapi alam barzakh ada realitinya. Lalu apa yang boleh membuktikan kita, yang boleh kita melihat kepada alam barzakh ataupun adanya alam namanya alam barzakh? Iman. Di dalam alam barzakh ada nikmat kubur, dalam alam barzakh ada adab kubur, kita percaya. Ada mungkar dan nakir, akan soal pun juga kita percaya. Faham dong? Walihada dalam baginda Rasulullah SAW ketika mengatakan para nabi itu hidup di kubur mereka salat, maka kita jangan bayangkan macam mana 6 kaki kali 3 nak berdiri, macam mana salat, rukuk sujudnya macam mana. Akan banyak soalan kalau kita menggunakan akal fikiran.
sebab perkara itu adalah di luar kemampuan akal untuk dapat mengesan. Baginda Rasulullah berjalan dalam peristiwa Isra Mi'raj, jumpa dengan Nabi Musa. Di mana jumpa dengan Nabi Musa? Di kuburnya. Dalam Sahih Bukhari, Nabi bersabda, kuburnya itu indal Katibil Ahmar, yakni dalam satu kawasan tumpukan pasir merah. Kalau kamu ada di situ, aku tunjuk kepada kamu di mana kubur Nabi Musa. Nabi nak tunjuk di mana kubur Nabi Musa. Faham dong? Untuk apa Nabi nak tunjuk kubur Nabi Musa? Ya supaya kalau kita tahu kita berziarah, bukan sembah kubur Allah. Orang masalahnya ini, kalau pergi ziarah kubur, memang tak dinafikan orang yang pergi merepek pergi ke kubur banyak, yang cari kewalian di kubur pun banyak, yang buat benda khurafat di kubur banyak, yang buat benda yang dilarang di kubur banyak. Tapi bukan bermakna setiap orang pergi kubur untuk nak buat benda khurafat. Ini ziarah kubur benda syarak, terkait dengan perintah Nabi, terkait dengan satu hukum, bukan terkait dengan orang yang pergi. Faham tu? Yani zurul kubur fa innaha tudzakirukum al-akhirah. Ziarah kamu ke kubur karena mengingatkan kamu kepada akhirat. Nabi setiap awal tahun pergi ziarah ke kubur Uhud situ. Kemudian bersabda, tidak kamu bersalam kepada mereka para syuhada Uhud kecuali mereka akan menjawab pada salam kamu. Nabi mengajarkan kalau ziarah kubur kamu ucapkan assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar yaghfirullahu lana wa lakum nas'alullah lana wa lakum al-afiyah. Ini semua adab-adab yang diajar oleh Nabi. Bila mana ada orang salah di dalam menyikapi ziarah kubur dengan berbagai macam hal-hal yang khurafat, yang salah ya orangnya, bukan ziarah kuburnya. Kita tak boleh nak menyalahkan hukum solat kalau orang salah di dalam solat. Tak boleh kita nak mengatakan solat itu tak betul. Pasal apa? Pasal orang buat solat tak betul. Ya orangnya yang salah, jangan salahkan solatnya. Faham dong? Dan tentang kehidupan di alam al-barzakh. Baginda Rasulullah SAW jumpa dengan Nabi Musa, katanya sedang solat di kuburnya. Di mana? Di dekat berhampiran dengan Baitul Maqdis. Dalam hadis ketika Nabi Musa ajalnya sudah tiba, kata Nabi Musa, ya Allah, dekatkan saya kepada Baitul Maqdis walaupun sejauh orang melontar batu. Yakni ini minta mati di tempat yang barakah. Nabi Musa waktu itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Nabi Musa mendapat tahu akan ajal akan datang. Kata Nabi Musa, dekatkan aku kepada Baitul Maqdis. yakni waktu itu belum masuk ke Baitul Maqdis, tapi minta dekat dengan Baitul Maqdis karena tempat itu adalah Ardul Mubarakah, yaitu tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketika Nabi berada di Baitul Maqdis untuk salat menjadi imam, Nabi Musa pun ada di situ menjadi makmum kepada Nabi SAW. Kata mereka semua dalam hadis dikumpulkan para anbiya di Baitul Maqdis, di mana, di Masjid Al-Aqsa. Kemudian Jibril menyuruh kepada Nabi SAW untuk menjadi imam, dan di belakang semua adalah para Nabi, termasuk juga Nabi Musa. Tadi jumpa di kuburnya salat, sekarang berada di di Masjid Al-Aqsa. Ya Allah, pergi Nabi naik ke atas lagi, naik langit 1, 2, 3, 4, 5, jumpa pula dengan Nabi Musa di langit yang kelima. Tadi dia duduk di masjid. Faham tu? Bagaimana akal akan menerima satu boleh ada di sekian tempat? Ini kita perlu kepada iman, sebab yang bercerita adalah yang tidak bercakap dengan hawa nafsu. Yang cerita Nabi SAW, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia bercakap dengan dasar wahyu, dia jumpa.
tanpa kita mengandaikan dan juga membayangkan dengan otak dan akal fikiran, sebab apa yang ada dalam akal fikiran itu hanya hasil fikiran kita dan timbangan akal fikiran kita, sementara apa yang akan ditimbang itu adalah di luar jangkauan akal fikiran. Faham dong? Dan kehidupan mereka para anbiya dalam barzakhnya adalah kehidupan yang lebih luas dan kehidupan yang lebih lebih reality berbandingkan kepada kehidupan di dunia yang hanya terhad kepada keduniaan sahaja.